I'tasamtu billah, fawwadtu amri ilallah. Masya Allah, la quwwata illa billah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Yang tiang muliakan akhinal kiram, akhina fillah, akhinal fadil, al-mukarram Tuan Guru Haji Nizam Zuhri. Mudah-mudahan beliau tican panjang umur, sehat wal afiah, sehat fisik, jasmani maupun rohani. Mudah-mudahan Allah selalu memberikan keberkahan kepada beliau, ilmu beliau, istri dan anak-anak keturunan beliau. Mudah-mudahan menjadi anak-anak yang alim, alim, alimah, hafiz, hafizah. Begitu juga madrasah yang dipimpin, yaitu Madrasah Darun Najah. Mudah-mudahan santriwan, santriwati dan santri-santriwati yang mengaji atau belajar di pondok pesantren niki mudah-mudahan tumbuh menjadi turos-turos baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam yang akan melanjutkan perjuangan beliau, juga menyiarkan agama tiang pelungguh sami niki. Dan mudah-mudahan juga beliau diberikan rezeki yang luas, halal dan barokah. Dan mudah-mudahan juga Allah Subhanahu wa taala mengabulkan segala hajatnya dunia maupun akhirat. Begitu juga para al-mukarramun yang lain yang tiang ndeqman kenal penamaan masing-masing, para pengelingsir, para tokoh agama, tokoh masyarakat, juga jamaah laki, jamaah perempuan. Mudah-mudahan selapuqan tiang pelungguh sami tican panjang umur, sehat wal afiah, diberikan rezeki yang luas, halal dan barokah. Dan mudah-mudahan Allah memberikan keberkahan juk tiang pelungguh sami, sehingga mudah-mudahan tican berkah umur, berkah ilmu, berkah keluarga, berkah bija jari, berkah keturunan, berkah usaha. Dan mudah-mudahan keturunan tiang pelungguh sami sampai akhir zaman menjadi pengikut baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang teguh juga di dalam mempertahankan akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Amin, amin ya rabbal alamin. Hadirin hadirat jamaah sekalian, tiang baru tumben niki nggih. Jadi beliau masih juga sampun juk majelis tiang, tiang bedoe majelis niki laguq taoq majelis tiang antara dunia akhirat taoq. Nggih. Aran ni berbatasan kance kubur, nggih. Kubur jari tembok. Iye jari tembok ko kubur, iye ampoq paran berbatasan dengan dunia akhir. Araq tamu ke temui ke leq Mangkung aran Ustaz Samsudin piran dateng. Mbe ya tao Ustaz unin, pokok dateng tu perbatasan dunia akhirat, jaq dateng ambuah un. Dateng tu wali, hap napi kena muk surun ngengat tentang dai muk kubur. Nah, di makam itu tempat dimakamkan Profesor Luqmanul Hakim, wikan mungkin nggih, sekolah Listain. Nah, iye watoq makam niki dait Al-Maghfur lahu Tuan Guru Haji Mukti Ali. Nggih, para jamaah sekalian, ya perkenalan diri tiang niki nggih. Tiang jano dengan bungul, dengan ndeq tao nggih. Ndeq wah sekolah tiang. SD kah tiang, para ku atas sekolah kelam. Nggih. Nah, jari aran tiang jaq Muhammad Soniin nggih. Muhammad Soniin, laguq lamun gelar jaq S1 SD kah. Nggih. Jari lan marih anda salah-salah bahasa kan. Arman dengan dia sekolah nggih. Nggih. Jari juring aran taoq niki leq bat Renteng, terminal Renteng jok kebat niki nggih. Ande makayun berhajat ya hadir leq majelis taklim Husnul Khotimah setiap pagi hari Rabu nggih. Jam 10 mulai niki. Pokok dateng niki, dateng Cahaya Medika, lamun jari niki ngengoh jok kiri mun daraq tombak kepusak niki nggih. Ada maraq tiang baru bejalan Tuan Guru, kombong terus ojok daya jok menemeng dateng ngengoh bahasa. Ada sekali beketuan niki mu kena lain nggih. Kadang-kadang dia datang leq niki araq semeton, malah jok niki mun emeng. Almarhum Bapak Muh niki lauq madrasah, lauq sekolah. Nah, iye wah mentoaqan semeton niki, ampun. Wikan ekah mun emeng. Laguq wikan ekah wikan leq perempatan. Nggih. Mangkin alhamdulillah ndeq kepusaq jari nggih. Alhamdulillah, para jamaah sekalian, pertama-tama marilah kita memanjatkan puja dan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, di mana sampai detik niki masih tican umur, masih tican kesehatan, masih tican kesempatan. Lantaran umur niki etoq-etoq mangkin nggih. Di awal bulan Muharram yang kemarin hari Jumat, araq ustaz kenyeken baca khutbah langsung ninggal toq bengan. Kenyeken baca khutbah. Araq saq menantu tabrakan, demen dengah cerite menantu tabrakan ni tinjot ninggal terus. Maraq niki ruen umur nggih. Syukur tiang pelungguh sami masih tican umur, masih tican kesehatan, masih tican kesempatan. Saq nikmat sehat, nikmat sempat niki maraq manik Nabi, ye lueq laloq telupaqang siq kebanyakan manusie. Nikmat sehat, nikmat, "Ni'matani maghbunun katsirun fihima minan nas," manik Nabi. Due nikmat saq lueq gati entan telupaqang siq kebanyakan manusie. Napi niki? As-sihhatu, nikmat sehat. Saq kedue, wal faragh, nikmat kesempatan. Sehingga lueq dengan tican siq Allah Subhanahu wa Ta'ala nikmat sehat, nikmat sempat, laguq ndeq pergunaang nikmat nike jok saq taun ride Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mawinan nike, ye patut pantes tiang pelungguh sami niki bersyukur jok Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan ucapan alhamdulillah wa syukrulillah. Kemudian syukur juga tiang pelungguh sami saq tican menjadi orang mukmin, maraq saq baruq niki araq saq tepiaq jari dengan mukmin sampai akhir meninggal dalam keadaan mukmin. Syukur tiang pelungguh sami. Napi basen ulama, "Alhamdulillahilladzi, alhamdulillah ala ni'matil iman wal Islam. Walhamdulillahilladzi ja'alani min ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam." Salawat beserta salam semoga terus tercurahkan ke hariban junjungan alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang teriring dengan ucapan, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Mudah-mudahan nanti di Yaumil Uzma nanti tiang pelungguh sami aru mendapat syafaat, becat atau syafaat, sehingga enggak nyatarapan syafaat dari baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin hadirat jamaah sekalian, sampun tecerita ruen pembagian-pembagian manusie baruq nggih. Araq saq beriman langsung sampai ninggal. Araq saq beriman laguq dimin akhir umur mati dalam kekafiran, wal iyazubillah. Araq saq beriman, araq saq kafir langsung jangke mati kafir. Araq saq kafir awal laguq akhiran mut ye taun tican taufik hidayah siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, taun hidayah muq beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin hadirat jamaah sekalian, manik baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Afdalul a'mal ala zuhril ardi salasatun." Amal saq paling solah leq bawon dunie niki araq telu, manik baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pertama, talabul ilmi, lalo tuntut ilmu. Nah, tuntut ilmu niki paling afdal amal leq bawon dunie. Sehingga andin dengan seno ninggal dunie, walaupun ndeqn kenyeken lalo tuntut ilmu, laguq sahibut ta'allum, dengan nu biase lalo ngaji, walaupun tu atas ranjang tona ninggal, masih mati dalam keadaan mati syahid. Nah, iye kelebihan dengan lalo ngaji. Lantaran lamun dengan lalo ngaji, nggih, Maraq manik baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Wan nazru ilal alim ibadah." Lamun serminang lampaq tiang pelungguh sami leq pegedengan dateng tu tame jok majelis. Nggih, dendeq girang ngaji tu terus dirurung. Sengaq lamun terus dirurung, ndeqn ie taoq majelis, majelis jaq saq wah tesiapang. Kecuali lamun nyambung terus sampai rurung, ndeqn araq petoqan jaq ie aran majelis. Sengaq ie manik baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Idza marartum bi riyadil jannah farta'u," lamun liwat leq kebun surge, pade tame. Milu to dendeq eleq do. Artinya napi? Lamun tame jok majelis taklim niki kan meserminang para alim ulama, nggih. Meserminang wajah para ulama. Sementara serminang wajah para ulama niki merupakan ibadah. Ibadah tan terekeng di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa nafasuhu tasbihatun, napas-napas tiang pelungguh sami yang keluar ketika saq melungguh eleq taoq majelis niki, napas niki ye terekeng jari tasbih. Coba pire napas mele oneq sugul wah merekeng. Dalam sejam niki pire napas sugul ye wah tasbih timam jadi ucapan. Sudah terhitung menjadi tasbih. Sehingga nanti leq jelo kiamat, leq maq yen dateng jelo kiamat, idza kana yaumul qiyamah, manik Allah, manik Nabi sallallahu alaihi wasallam, tatkala dateng lemaq jelo kiamat, yunsabu karasiyun min nur. Lemaq tu jelo kiamat nu sewah tepesopoq manusie tu padang mahsyar. Eleq bawaq aras Allah Subhanahu wa Ta'ala niki, ye tekel lalo maraq dengan piste niki enten tejapang kursi. Berasal cak, yang pemanik Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Ainal ulama warasatul anbiya?" Mbe para ulama-ulama saq menjadi pewaris Nabi, manik baginda Nabi, manik suara panggilan, artin pengumuman lemaq niki nggih. Eleq jelo kiamat ni araq pengumuman. Pengumuman Nabi, pengumuman tempuh dengan saq jari para ulama-ulama. Mun tuis para ulama-ulama niki, la ya'lamu adadahum illallah. Ndeqn araq dengan wikan keluiq melainkan Allah. Mun tepesilaq tame jok bawaq aras Rahman melinggih tu. Wah, nah melinggih tu eleq kursi, mun tesuruq taek. Laguq napi manik Allah Subhanahu wa Ta'ala, sai saq laeq leq dunie amalan ilmun lillahi ta'ala. Sai saq betul-betul laeq tujuan mendidik ummah, lalu berdakwah, menyiarkan agama niki lillahi ta'ala, demi untuk adin saq orang-orang niki dengan saq jahil jari cerdas. Tao jarin ibadah dengan-dengan saq ndeq tao niki ye tujuan. Karena tiang pelungguh sami, tujuan tiang pelungguh sami untuk ilmu itu adalah pertama, limardatillah, menuntut ridhonya Allah. Yang kedua, adin saq tiang pelungguh sami, liizalatil jahli, untuk menghilangkan kejahil, adin saq engkah jahil. Adin saq engkah jahil. Ye tujuan tiang pelungguh sami lalo ngaji. Nah, yen terus mun melinggih para tuan guru, tuan guru, para ulama, Al-Mukarram, Tuan Guru Nizam, leman melinggih nike. Mun napi unin tebam antemanik araq pengumuman malik, sai-sai. Hai para ulama-ulama, isfa' li talamidzatika walau adadahum adada nujumus sama. Eh, para ulama-ulama, laeq macam laeq melo ngajahang, bilang gubuk, bilang dese laeq melo ngajahang. Di sana mesti bedoe murid sekian, sekian, sekian kelueq. Mun nani timan maraq bintang kelueq murid-murid nu jauq tame, adin mauq bernaung leq bawaq Arsyur Rahman. Ye to agat tiang pelungguh saq jari murid lemaq. Ndeqman turun syafaat dari Rasulullah, watat tejauq bernaung leq bawaq Arsyur Rahman. Demen lalo ngaji jari? Dendeq jangke apor saq lalo ngaji nggih. Sengaq ngaji niki adalah mule kewajiban tiang pelungguh sami, ye manik Nabi, "Talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimah." Tuntut ilmu ni wajib pilih dengan muslim nine maupun mame, ndeq kanggo berarti lemut tinggalan barang wajib kan berdose, nggih. Nah, Mun iye manik baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, tiang pelungguh saq jari murid-murid niki lemaq tempuh lalo bernaung leq bawaq Arasy Rahman. Ye taoq kelebihan napi unin dengan saq tican sehat, tican kesempatan, laguq ndeq tican saq aran taufik siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, muka taon mentie ruen dengan lalo ngaji jaq lalo belaeq. Kerantik kerapet taoq kelaeq leq deket majelis laguq boye doang dengan lampaq uni. Araq dengan hemeno? Tujuh ring taoq laguq mun tijan daraq, nggih. Tijan harap-harapet bih taek, bih hadir. Nggih, nah niki ruen nilain dengan lalo ngaji. Kemudian manik baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Salasatun la nihayata lahu." Araq telu macem, telu hal saq ndeq araq kancen pade nilai. Pertame, al-amnu, aman. Aman paling solah nilai. Ie paling ndeq kancen pade nomor aman. Sengaq lamun aman niki seneng doang bembet laiq. Tadiq montor, ndeq khawatir. Tadiq ndeq telenting balit, ndeq khawatir. Aman wah niki paling solah. Angkaq doe negare wah ndeq perang nggih. Ndeq perang berembe ruen dengan perang laeq. Hatu bat-bat niki laguq alhamdulillah araq cerite mangkin tiang ndeq girang boye berita. Ndeq girang boye TV, HP, beno sampe colok mekawi. Sengaq basen guru laeq aran Al-Maghfur lahu Tuan Guru Haji Lalu Sam'an Misbah napi base, "Kullu tilfizion talab." Setiap TV-TV tontonan itu adalah perusak base. Memang solah HP nggih. Lamun kena dait kawih, lamun salah. Nani dengan sebab dengan jelang mangkin. Judi, judi napi aran? Judi slot aran. Semenit doang wah 500 jute kadang-kadang tain kalah, bangkrut nggih. Nah niki ampun jari perusak nggih. Maling ie sin mupakat. Tu antih, mau kisah baru niki. Laguq salah menjauh si maling. Salah menjauh si maling. Nunggu lalu pasang jubah, jubah Ibn Bali. Burung memaling jari nggih. Nah niki aman jari nggih. Aman niki. Sengaq lamun tuah ndeq aman niki ndeq araq anu nikmat. Kon contoh kecil di dalam rumah tangga doang lamun ndeq aman. Ndeq seneng nggih. Sekedue as-sihah, sehat. Lamun tuah sehat niki berembe ruen nikmat sareng sehat. Manik baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Afdalu ni'matid dunya as-sihah." Paling afdal nikmat dunia niki tentu setelah iman dan Islam. Sehingga lamun iman Islam jaq ndaraq kancen pade. Paling afdal nikmat dunia niki adalah sehat. Silaq napi-napi ie daran, lamun sehat ie enak, ie meres doang, ie maiq doang. Timaq jaq ketujur jari kanduq, laguq sehat. Maiq atao ndeq? Laguq nanti tesakit mangkin memanok isim ya. Tepekanduq, kire-kire maq bau entame? Ambun doang aruan talih gente. Sehingge ruen bukti nikmat saq aran sehat. Sehat nggih. Teceritaang dalam satu kisah araq dengan sugih. Dengan jari datu sugih. Nggih. Dokter-dokter saq wah araq eleq napi aran niki? Eleq istane niki ndeq araq bau sin selah. Akhir, boyaq belian Sasak beunin nggih. Lalu teboyaqang belian Sasak, bedait kance sopoq belian. Belian niki dengan soleh. Menengat ruen dateng niki murun pakaian dengan jari leq kerajaan ruen. Yau, side ni utusan leq mbe ni, angkaq datu kena sakit tu. Suruq moat, yau, berembe tadah, nah aku ndeq tau, masene ie joan ndeq jari dokter. Angkaq dokter wah bih lai laguq ni sehat, mujarian, caren tiang pelungguh jari dokter Sasak, nggih. Ie lalu tesuruq mun, Mu aku aja rawatan unin, engke aoq suruh jemput dom si datu unin. Aoq aneh unin lampaq. Terus belian niki nggih. Dateng tu menengah datu kene dakang tindoq kesakitan. Aran timan sakit, timan jaq sugih, mu sakit jaq ndaraq nikmat, wah napi-napi nggih. Mu terus meni unin dok, anu belian niki. Datu unin. Mangkin ye koat tem siq tiang. Tiang niki ndeq tao beroat. Cume tao nyaratin laguq saq peselah lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq tiang lamun beroat niki beleq syarat datu ni. Ape syarat? Lamun setuju jaq ye koat, lamun ndeq jaq burung koat muni. Napi niki? Serah kekayaan em setenge. Ye syarat tekaku. Ndeqn bertujuan ye mele laguq. Ye entan tes. Berembe ruen perbandingan antare sehat dait sakit. Mikir datu ndeq wah dait belian menintanan no ni. Saq mele, sangkaq kan mele sehat datu. Lamun mele sehat jaq ye koat. Laguq ye syarat tekaku. Adeq mbe dunie ni lantung anu, setenge kekayaan harus serah jok aku. Mikir-mikir datu, ape nin mikir, ndaraq kene dowe bande lamun ndeq sehat tu ni. Timan senine bajang, bedowe masih ndeq tao bareng. Ndeq unin datu, mikir-mikir, aoq aneh unin. Meni unin belian niki malik, lah kebejatan bau datu ni unin. Jaq tes sekali sekali. Malik kan tes datu. Nah, wah kebem syarat nani unin. Aoq laguq masih syarat kedue, nape? Ape syarat kedue? Baruq ne ye koat, laguq masih nu sekedar ngetes. Mun nani jaq syarat saq kedue ni jaq pasti ke oat. Laguq lamun ndeq selah jari ndeq beq uni. Lantaran aku ndeq jari tukang menyelah uni. Saq peselah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye suruh napik-apik tiang pelungguh sami ulun besuntik nggih. Ndeq-ndeq anggap dokter nu peselahang. Nggih. Karena sesuatu itu tidak ada yang memberikan, hanya sekedar sebab, nggih. Sebab tekoloqan, ye sebab petican sehat siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, eleq pak dokter si A misal, nggih. Nah, terus ape nani syarat saq kedue, saq pasti tie, syarat saq kedue, adem serah seluruh kekayaan em datu. Mikir datu ni, nani serah kekayaan, berembe tadah ni, laguq sehat penting masih ni. Aoq aneh pokok selah aneh, ndaraq kene dowe bande pokok selah. Mun terus, iye ampun teterimaq. Laguq ndeq iye tuju, ayo ngetes. Tes berembe ruen searan nikmat sehat tebanding kance harta, ternyata beleqan nilai nikmat sehat. Bani serah dowe bande pokok sehat. Mun tesaratin ni siq belian niki nggih. Mun tican sehat. Mun yen serah aoq aneh unin, wah selah aku nin. Wah selah aku nani, mun nani mun serah, mun aneh dowe bande selapuq, ondeq menu tujuan ke datu, ye ketes. Berembe ruen kekayaan arun donangan milik dowe bande ye perbandingan. Ternyata, nggih, ternyata paling nikmat niki adalah maraq manik Nabi, ni afdalu nikmatid dunya as-sihah. Paling afdal nikmat dunie niki adalah sehat. Sehingga lamun ndeq sehat, jaq ndaraq maiq napi-napi. Saq ketelun manik baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, wal kifayah. Cukup, merase cukup. Napi saq butuhang araq, cukup niki ye paling solah. Nah, telu nikmat saq tican siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kedue manik baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam paling afdal, baruq niki, napi aran niki, afdal, paling afdal amal leq bawon dunie adalah tuntut ilmu. Saq kedue napi? Saq kedue adalah al-jihad fi sabilillah. Lalu berjuang, berjihad. Namun dalam hadis Nabi tersebut, dengan lampaq kelemaq, dengan lampaq kebian, lalu tuntut ilmu itu afdalun min jihad fi sabilillah, lebih afdal kance dengan saq lalo perang sabil. Make tiang pelungguh sami saq hadir leq majelis taklim, pertame menuntut ilmu wah maut, kedue berjihad di jalan Allah masih wah maut. Nah, niki nggih. Hadirin hadirat jamaah sekalian. Jari tiang bicara mangkin niki tentang bentat seaman. Aman di dalam bermasyarakat, tesuruq siq Nabi lamun bedait kance semeton Islam tesuruq lepas salam. Ye bicara sekediq nggih. Napi dasar laeq ampun wajib tejawab salam, napi dasar ampun sunat hukum lepas salam. Dalam hadis baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam tersebut, anna Nabi alaihi salatu wasallam qala li Anas ibnu Malik radhiyallahu ta'ala anhu, "Ala u'allimuka thalathu khisal tantafi'u biha?" Qala, "Bala." Qala, "Mata laqita ahadan min ummati fasallim alaih, yutilu umruka, wa in dakhalta baitaka fasallim yuksiru khaira baitika, wa salli salatad duha, fa innaha salatul abrar au al awabin." Jari manik baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam juk sopoq sahabat aran Anas bin Malik. Napi base, "Eh Anas, mele cerita, mele ente cerita. Mele ke ajah telu hal saq nyanter entan bermanfaat." Jari niki Anas yang dikhitab, nah, yang disebut oleh Rasulullah, namun tujuannya adalah untuk tiang pelungguh sami. Saq jari umat. Napi base Anas, "Nggih ya Rasulullah, maeh ceritaq napi ruen amalan saq bernyanten tan bermanfaat niki." Pertama, mata laqita ahadan min ummati fasallim alaih yutilu umruka. Lamun bedait kance semeton Islam, kance umat, manik Nabi sallallahu alaihi wasallam, dendeq saling lepasang salam. Nggih. Jari nie niki adalah care tiang pelungguh sami niki adalah ada saling kangen kance semeton Islam, dendeq saling lepasang salam. Dendeq saling sapa. Bahkan dalam hadis Nabi tersebut, "Billu arhamakum walau bissalam." Sambunglah rahim kalian walaupun hanya dengan salam. Lamun tuah saling lepas salam, aman, tuah seneng. Bahkan rampok doang ni dalam hadis nu, ande tebedait dait rampok, mu lepasang salam. Lamun tejawab jaq aman buah. Dait tu datang tu perjalanan, mu dait tem rampok. "Assalamualaikum," muni lepasang salam. Laguq araq sambungan sekediq nggih. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bima sabartum walau ana wa ahlana la ilaha illallah." Yo ni sambung. Mun bedait dait perampok, mamaan wah tu burung mamaan perampok, bagus angen perampok nu periakan. Napi uni, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bima sabartum walau ana wa ahlana la ilaha illallah. Bima sabartum walau ana wa ahlana la ilaha illallah." Nggih. Aman tuan niki. Nah, jari yen tesuruq nggih lepas salam, mun bedait kance umat, salah satu umat, mu lepas salam, yutilu umruka, yen tican umur bilu. Tican umur bilu. Jari, napi basen ulama, ibtida'us salam sunnah. Jari hukum lepas salam memulai hukum sunnah. Wa radduhu wajibun, sementara menjawab salam hukum wajib. Fardu ain lamun sendiri, lamun lueq jamaah hukum fardu kifayah. Saq bejawab. Misalna ni, ya, ye pembahasan ulama, wa minhum masnunun alal kifayati kal bad'i bis salami min jama'ati. Setengah daripada sunat jalan kifayah niki lepas salam, lamun lueq kance, lepas salam. Laguq wa minhu mafrudun alal kifayati ka raddi taslimin minal jamaah. Begitu juga hukum fardu kifayah jawab salam, lamun lueq kance telepasang. Laguq lamun mesaq wajib, muq ndin sah jawaban itu, lamun ndeq tejawab siq dengan saq wah baleq, lamun lueq kance. Lamun ndeqman baleq bejawab, masih berdose selapuq. Masih berdose, wajib dan jawaban salam itu aden dedengah dengan saq melepas salam. Lamun motor telepas salam, jaq, "Assalamualaikum," angkat ime merah tejawab salam. Sambil angkat aden paran wah bejawab, isiq dengan saq mut lepas salam. Namun ndeq kanggo ndeq jawab salam, haram hukum ndeq jawab salam, sengaq fardu, hukum fardu ain lamun mesaq. Nah, jari ndeqn bau gugur siq kanak kodeq, laguq araq satu amalan yang fardu kifayah juga gugur isiq kanak kodeq. Napi niki? Sembahyang mayit. Ndeqn araq misaln dengan toaq-toaqne sembahyang atau bi mati atau bi telang. Lalu juk merantau doang, kanak doang tu araq hamame semua muye sembahyang, gugur kifayah ni siq kanak. Laguq lamun jawab salam jari ndeqn bau gugur. Nggih. Iye tot loq doyan tiang pelungguh sami mut telepasang salam kulit nyerimut-rimut. Ndeqn bejawab. Angen siq bejawab muni ndeqn bau, harus dengan ucapan. Wa radduhu wajibun, sementara hukum wajib menjawab, wa yusannu lirraddi an yuraddu alaihi bi ahsani min salamih. Jari sunat leq dengan ha bejawab seno adin lebih solahan isiq bejawab. Sengaq manik Allah, wa idza huyyitum bi tahiyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha. Lamun tehormat siq dengan adin lebihan siq hormat. Sehingga dalam hadis Nabi tersebut, anna rajulan qala lil Mustafa sallallahu alaihi wasallam, araq sopoq sahabat laeq dateng, "Assalamualaikum," muni. Tejawab siq Nabi, "Waalaikumsalam warahmatullah." Terumbuq ni siq warahmatullah. Ye kenen ayat sebaruq no lamun jawab salam, adin lebihan siq bejawab. Adin assalamualaikum, munin lepas salam, jawab kene waalaikumsalam warahmatullah. Wa qala akhar, dateng saq kedue malik, "Assalamu alaika warahmatullah," ni lepas salam juk Nabi. Tejawab siq Nabi, "Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh." Terumbuq siq wabarakatuh. Walhamdulillah, lepas salam, "Assalamualaika warahmatullah," ni juk Nabi. Tejawab kene, "Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh." Terumbuq. Nah, ye tesuruq niki adin loq solahan siq bejawab. Saq ketelun dateng, "Assalamualaika warahmatullahi wabarakatuh," muni lepas salam. Dateng saq ketelun niki, mun tejawab maraq bengan siq Nabi, "Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh," base Nabi. Mun ngumplin terus. Taun kene ngumplin, negur juk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqala rajul, beruni, "Naqastani, fa aina ma qala Allahu ta'ala?" Wa talal ayah, "Wa idza huyyitum bi tahiyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha." Wahai Rasulullah, ni saq baruq pertame belepas salam jaq mun pelebihan. Saq kedue lepas salam malik mun pelebihan. Mun tiang jaq kembe maraq bengan sin jawab, ndeqn araq sin pelebih, kan meni manik Allah, "Wa idza huyyitum bi tahiyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha." Lamun tehormat siq dengan lebihan terhormat, mun tiang jaq maraq bengan sin jawab, ndaraq sin pelebih-lebih ku ni. Ternyate tejawab siq baginda Nabi, faqal, "Innaka lam tatruk li fadlan faradattu alaika mithlah." Mun ye ampun bebase Nabi, "Oh, lamun saq baruq pertame no mun pekurangan tal belepas, araq siq pelebihin. Saq kedue malik ndeqman bih sin lepas salam, araq siq pelebihin. Mun side jaq mun petutuq, oh, nape siq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jari nie basen ulama dalam kitab Nihayatuz Zain, sunnah tiang pelungguh sami lamun lepas salam nu, dendeq sembih araq adeqang dengan saq bejawab. Walhal lamun kene assalamualaikum doang lepas salam, kataballahu asyru hasanat, 10 mauq. Assalamualaikum, 10 mauq. Lamun kene assalamualaikum warahmatullah, mauq 20 kebagusan. Lamun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh jaq 30. Laguq basen ulama fikih, nggih, dendeq sembihin, adeqn araq sin pelebihin dengan apa bejawab, berdalil dengan perbuatan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fa in qila, ane mate ketuan mangkin. Tiang pelungguh jaq teketuan mangkin. Sebab gawin asal dengan lepas salam sunnah hukum, sementare bejawab hukum wajib. Mun bembe beleqan pahale, laguq beleqan pahale sunat kance wajib. Kembeq gawe beleqan pahale, lantaran ie ampun wajib dengan nu gare-gare araq gawe sunnah. Nah, mangkin berembe tadahan. Gawen beleq, gawen wajib hukum bejawab, sementare sunat hukum anu dengan melepas hukum sunnah. Jadi, fal jawab, jawab. Nggih, sulam. Annahu lamma khalaqallahu ta'ala al-qalam. Tatkale leq tepiaq kolam. Siq Allah Subhanahu wa Ta'ala saq jari nulis leq Lauhil Mahfuz. Tepiaq kolam niki. Bemanik Allah Subhanahu wa Ta'ala, wah tepiaq kolam, "Uktub tauhidi la ilaha illallah." Eh, kalam, tulis. Suruq kalam nulis. Sehingga dalam hadis, "Awwalu ma katabal kalam la ilaha illallah." Paling julun tetulis siq kalam niki la ilaha illallah. Mun ie tesuruq untuk tulis. Ndeqman araq tulis napi-napi. Summa qala, kemudian wah tutuq sin tulis la ilaha illallah kalam niki, "Uktub Muhammadur Rasulullah." Tulis kene Muhammadur Rasulullah malik, ie unin tekene siq Allah, ie unin khitab leq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napi yang terjadi? Falamma sami'al qalam ismu Muhammadin sajada. Ie nuah dengah aran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, isiq kolam niki mun sujud. Wa qala fi sujudi, mun beruni bedoe dalam sujud. Subhanal mausufu bil kiram, subhanar rauful arham. Ilahi qad alimtu ismakal a'zam. Famadza Muhammadun alladzi qaranat ismuhu ma ismik. Ie unin kalam niki bedoe leq waktu Maha suci Engkau, Maha bersih Engkau, ya Allah, saq tesipatang dengan sifat yang mulia. Maha bersih Engkau, ya Allah, yang bersifat kasih sayang. Ya Tuhan kaji, mbe wikan unin kalam niki. Muq wikan namen pelungguh de kaji yang Maha Agung. Muq sai saq aran Muhammad saq suruq tulis niki. Ie unin beketuan kan? Kalam saq tepedereq pasengan kance pasengan pelungguh. Ie unin bejawab, ie unin beruni kalam waktu sujud. Napi jawaban Allah Ta'ala? Ta'addab ya kalam. Beradab kembe kalam. Am kembe ngeraos-raos. Allah Ta'ala perintah, am aku perintah, mun nulis, mun nulis kembe maraq komentar. Araq komentar unin tekene kalam. Napi unin ken kalam terus, "Fa wa izzati," yang perlu manik Allah Ta'ala, sewah tegur kalam niki saq bekomentar, kemben sai pinaran, saq mum suruq pedereq aran, sai ni aran Muhammad tu ni. Jari tetegur siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, tesuruq beradab, tesuruq beradab, dendeq ngeraos kalam, lepas suruq menulis, menulis baik. Laguq kalam niki penasaran, sai Muhammad saq tepedereq aran kance Allah Subhanahu wa Ta'ala, Subhanahu wa Ta'ala. Ie pun bemanik Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Fa wa izzati wa jalali ma khalaqtu khalqi illa li mahabbati Muhammadin." Ie pun bemanik Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Eh kalam, adeqm taoqnen kalam, ndeq naraq makhluk ie cipteang leq alam jagat raya niki seluruhnya siq kande ampoq piaqan, isiq kande kangen saq aran Muhammad saq suruq tulis aran." Jari tiang pelungguh sami maraq unin dalam kitab napi aran niki Madrajus Su'ud nggih. Napi unin tesebut niki bahwa adalah waktu saq tepiaq kalam niki. Suruq nulis kalam, mun tulis terus kene la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Mun tesuruq tulis umat Nabi, tesuruq nulis kalam niki mun tinjot 1000 taun. Jangken belah ie ampun potong kalam nu ndeq naraq, ndeq pecah laeq niki, pen selaeq niki nggih. Isin nulis pecah. Ie ampun tulis maraq saq baruq nggih. Tetulis napi umat Nabi Adam, umat Nabi Nuh, umat Nabi Ibrahim, umat Nabi Musa, seluruh umat nabi-nabi. Tetulis kene napi tetulis lamun umat Nabi Adam tetulis, sai-sai gaweq solah leq umat Nabi Adam, falahul jannah, surge upaqan. Laguq lamun jadik nerake. Nabi Nuh malik ie unin tetulis sai-sai solah leq umat Nabi Adam, leq umat Nabi Nuh, Yan tican surge, lamun jadik nerake. Nabi Ibrahim pade unin, Nabi Musa pade unin, Nabi Isa masih pade unin. Muye nah mulai tetulis juk umat Nabi Muhammad. Mun tulis sai-sai gawe solah, yan tetamaq juk dalam surge, sai-sai gawe lengeq baru yaq tulis kene yaq gawe lengeq, yan tetamaq juk nerake, mun tesemprak kalam niki. Tadep yaq kalam beradep. Dindiq sok-sok tulis umat Nabi Muhammad kene tame nerake. Laguq unin tetulis napi? Ummatun mudnibatun wa rabbun ghafur. Sengaq lamun umat Nabi laeq niki lamun gawe dose, misal ubian taun gawe dose niki, langsung ngen betulis eleq awaken, ni wan gawe dose, ni jari kiparaten. Bahkan tetulis endah leq lawang, lamun ndeqman tejalanang hukum kisos, dininiq telah. Lamun tiang pelungguh sami sebagai umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, timan jaq gawe dose, ubian nani taun gawe dose, tetep teterimaq tobat dimanapun kita bertobat. Lamun umat Nabi laeq, berembe entan tobat? Kaum Nabi Musa saling mateq entan. Harus saling mateq. Faqtulu anfusakum. Tesuruq saling mateq. Ie entan tobat. Terus lamun bezekat niki, lamun ndeqman dateng api leq langit, ndeq bau, ndeqman bih bezekat. Mun wah dateng api leq langit. Ie jari kakan zekat, tiang pelungguh mauq terimaq zakat. Nah, niki ruen kesolah tiang pelungguh jari umat Nabi Muhammad. Nah, jari nie manik baginda Nabi, ie manik Allah Subhanahu wa Ta'ala juk kalam, "Ma khalaqtu khalqi illa li muhabbati Muhammadin." Ndeq piaq-piaq makhluk saq araq leq alam jagat raya niki kecuali karena aku mencintai Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fansyaqqal qalamu, pecah kalam niki, min hawal dzikrillahi ta'ala, sikanden dengah ruen teguran napi aran niki khitab dari